En el tranquilo pueblecito donde viven los fruitis, Mochilo ha construido un parque de atracciones que hace las delicias de todos sus moradores, pequeños y mayores, que lo disfrutan con alegría en este día tan soleado. Mochilo y sus amigos, Gazpacho, Pincho y Kumba, no imaginan aún que van a emprender una nueva y arriesgada aventura. Bueno, ¿y amigo Calabacín, y a pasear por el bosque? No, vamos al parque infantil que acaba de instalar Mochilo. ¿Un parque infantil? Le acompaño, señor Calabacín. Tengo curiosidad por ver lo que ha hecho Mochilo. ¡Hola, chavalines! Vengo a inspeccionar la instalación. ¿Eh? ¡Corre que vas a perder el sombrero! ¡Qué bien se lo está pasando Gazpacho! Se lo está pasando muy bien. Voy a jugar con él, ¿eh? ¡No me toques! ¡Ah! ¡Dejad de hacer tonterías! ¡Lo vais a romper todo! Vaya, ahora que empezaba a divertirme. ¿Y Gazpacho? ¡Quiero una escalera! ¿Qué? ¿Te has divertido mucho, Gazpacho? Hola. Vaya, hola, Kumba. Te veo muy contenta. Sí, estoy muy contenta. He visto a mi hermano, ¿sabes? ¿De verdad? Sí, precisamente esta mañana. Estaba navegando por el lago de los juncos. En el Canadá. Sí, y tu hermano les acompaña. ¡Ah, cómo me gustaría poder viajar allí! Esto está hecho, Kumba. Iremos todos en el globo que estoy construyendo. Oh, ¡gracias! ¡Eso! ¡Yo seré el capitán de vuelo! Parece que práctica en volar no le falta a Gazpacho. Estar todos muy atentos y poner mucha atención. Escuchad mis sabios consejos, que son consejos de un rey, el rey de la aviación. ¡Venga, vamos para arriba! Hay que hinchar bien el globo, todo se ha de cuidar. No sea que en el aire se nos vaya a desinflar. Volamos por el aire, igual que aventuras. Yo Mochilo. Y yo Gazpacho el campeón.
las nubes cruzaremos, los ríos y los bosques pequeños los veremos, volando sin cesar, de oriente a occidente, veremos al pasar todos los continentes. Friti, friti, friti. Yo soy Pincho. Yo Mochila. Friti, friti, friti. Yo Gazpacho campeón. Friti, friti, friti. Yo soy Pincho. Yo Mochila. Friti, friti, friti. ¡Samalare, vamos ya! Parece un pastel de nata, ¿verdad, amigo? ¿O de harina? ¡Oh! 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 ¡Ah! ¡Oh! ¡Suelta esa cuerda! ¿Qué? Hola, ¿estás bien? Hola, ¿puedes decirme de dónde sales tú? Sencillamente soy un esquimal canadiense. ¡Caramba! No creí que pudiese vivir alguien aquí con este frío. Los esquimales estamos acostumbrados al frío. ¿Y tú de dónde vienes? ¡Del África! Un lugar precioso con muchos árboles y mucho sol. ¡Ven, que te voy a presentar a mi amigo! Se rompió la tela del globo. Tendremos que coserla. ¿Eh? Chavalini, os presento un auténtico quimar del Canadá. ¿Tenéis problemas, amigos? Sí, se nos ha roto el globo y nos hemos perdido. No te apures, el esquimal y yo haremos de guía. ¿Y qué haces por aquí solo? Iba a beber a una charca que hay cerca de aquí. El agua es fresquísima, podéis creerme. Yo también quiero ir a beber. Tengo los pinchos súper secos. Entonces, ¿a qué esperamos para ir todo? ¡Adelante, vamos! No hay nada como el calor, pero es mejor la nieve. El calor te hace sudar y la nieve te entretiene. En el calor te puedes bañar y con la nieve esquiar. Con el calor crecen las plantas que la nieve suele regar. ¡Viva el calor! ¡Viva la nieve! Cuando uno se va, el otro viene. ¡Viva el calor! ¡Viva la nieve! Cuando uno se va, el otro viene. Nada como el calor, pero es mejor la nieve. La nieve cubre los bosques para que el calor no los queme. Amiga, tú me has convencido, también tú tienes razón. Las dos cosas son importantes y muy importantes que son. ¡Viva el calor! Esta es la charca. Ten cuidado, Pincho, no te vayas a manchar con la cantidad de barro que hay en la orilla. ¿Barro? Está riquísimo. No está mal, le falta un pelín de sal. ¡Alto! ¿Eh? ¿Quedáis detenidos? ¡Menudo susto me ha dado el niño! No soy un niño, soy un policía montada. Y ahora quitaos esos disfraces de frutas cuatreros.
Mis amigos no van disfrazados, son así. Y además no somos cuatreros. ¡Calla, bustero! ¡Ay, me ha matado, me ha matado! ¿De verdad son frutas tus amigos? Sí, y no son cuatreros. ¡Qué guay, caramba! Frutas que hablan, es increíble. Pues son así, y desde luego, pienses lo que pienses, no son cuatreros. Oye, ¿sabes dónde están haciendo unas excavaciones arqueológicas? Sí, detrás de aquellas montañas. Precisamente he oído por la radio que un helicóptero ha ido a rescatarlos. ¿Rescatarlos? ¿Qué les ha sucedido? Bueno, creo que por lo visto les ha caído encima una luz de nieve. ¡Oh! ¿Por qué lloras, niña? Los arqueólogos son sus familiares. No te preocupes, Kumba, nosotros los salvaremos. ¡Vamos al globo ahora mismo! ¡Pero si está roto! ¡Lo arreglaremos! Voy a acompañaros, así os indicaré el camino. Pues yo también voy. El globo no podrá con todos, tú y Pinchos quedáis. ¿Aquí con el frío que hace? Podéis ir a mi cabaña y estaréis bien calentitos. Pero tened cuidado, hay un cuatrero que ronda por estos alrededores. Tranquilo, los cuatreros son mi especialidad. ¡Qué calentitos está aquí! ¡Esto es la gloria, ¿no os parece? ¡Atención! ¡Al habla el comandante Piro! ¡Sí, comandante! El ladrón de caballos que estamos persiguiendo ronda por su zona. ¡Tenga cuidado! ¡Es muy peligroso! ¡No se preocupe! ¡Los tíos peligrosos son mi especialidad! ¡Oiga! ¿Quién es usted? ¡Soy Gazpacho! ¡El gran terror de los cuatreros! ¿Qué dice? ¡Terror! Tened cuidado, amigo. Ahí fuera hay huellas sospechosas. Mirad, el cuatrero se ha ido. ¡Vamos tras él! ¡Hay que impedir que ese malvado continúe con sus fechorías! ¡Ni pensarlo, Kimá! ¡Ese tío es muy peligroso! ¡Qué miedo! Bien, amigas. Estupendamente, Mochilo. Pero el globo se ha estrellado. Está destrozado. ¿Qué haremos? No te preocupes, Kumba. Continuaremos a pie. Con esto andaremos muy bien. ¡Por fin el cuatrero se ha fumado! Aún podemos seguirle. Se ha metido en el agua para no dejar huellas. Ha ido río arriba. ¿Y tú cómo sabes que no ha ido río abajo?
porque las aguas bajan sucias debido a las pisadas de los caballos. Vaya, pues sí que nos ha salido listo el moniato. ¡Oh, una herradura, ey! La guardaré. Las herraduras traen siempre suerte a todos, menos a Gazpacho, que debe ser gafe. ¡Ay, qué fría! ¡Que me congela! ¡Ay! ¡Gracias, amigo! ¡El oso! ¡Está furioso! ¿Habéis visto cómo lo asusté? Pero si huías de él. Es una estrategia, Pincho. ¿Tú no sabes aquella frase famosa que dice: cuando una batalla está perdida, solo los que huyen podrán combatir otra vez? ¿No la conoces? Vamos a subir hasta la cima. Mochilo tiene soluciones para todo. ¿Cómo puedes sacar tantas cosas de esa mochila? Esto es un misterio. Nadie sabe cómo lo hace. No te preocupes, Kumba. Bajaré a buscarlo. ¡Harto la comitiva! ¡Vamos a descansar! ¡Shh! Silencio. ¿Oléis lo que yo? Yo no huelo nada. Tengo la nariz completamente helada. Pues en la mía tengo un pincho. Huele a humo. El cuatrero ha encendido un fuego. Vamos a cogerle. ¡Ey! No hay que ser imprudente. Puede ir armado. Tranquilo. Lo cogeremos por sorpresa, Gazpacho. Muy bien. Vosotros ir delante, que yo vigilaré por detrás. No vaya a salir el oso. ¡Qué cosa más rara! ¡Es una piedra pelúa! ¡Ay, pasó! Hasta la vista, amigos. Alcachofos desea un buen y fresquito día. ¡Arre! Oh!
Verás a tus padres, Kumba. ¿Pero qué hace, Moniato? ¿No ves que se te va a congelar el pie? ¡Yuhui! Parece mochilo, tiene de todo, Moniato. Muy bien, Moniato, estuviste fantástico. Lástima que se nos haya escapado el arcachofo. Se le quitan las ganas de robar por una temporada. Y todo gracias a mi amigo Urburiato. Ven a mi brazo, amigo. Tú ahí, quietecito, parado, que te conozco. ¡Lo conseguimos! ¡Estamos en la cima! ¿Eh? ¡Están rescatando a tus padres! Moniato, siento tener que marchar. La de cosa que podíamos haber hecho dos tíos tan listos como nosotros. Sí, espero que volvamos a vernos, amigos. Bueno, tengo que marcharme. Claro, yo me alegro de haberte conocido, Kumba. Yo también. Gracias por habernos ayudado. Fue un placer. ¡Eres maravilloso! ¡Buen viaje, amigos! ¡Adiós! ¡Volved pronto! ¡Buen viaje! ¡Adiós! No estés triste, Kumba. Algún día encontraremos a tu familia. Sí, esta vez nos fue solo de un pincho. Voy a cantar una canción que acabo de inventar. Arcachofo, pata de palo, el pirata más malo, ¿eh? ¿Qué parece? Gracias por hacerme reír, por ser mis amigos y mi familia. Os quiero muchísimo. Kumba, seguro que no te has aprendido mi canción, ¿verdad? ¿Cómo que no? Arcachofo, pata de palo, el pirata más malo.